Үтүө күнүнэн бу эфирга Саха сирэ информационнай бириини көрөҕүт студияға Лилия Уваровская үлэлиибин. Бу часка. Бүгүн тохсунньу 13 күнүгэр Россия бэчээтин күнүн бэлиэтиибит. Ил Дархан Айсен Николаев үйэ оҕолоро тус сыаллаах хапытаал болдьоҕун 2027 сылга диэри уһатта. Быйыл РСФСР үөрэҕириитин туйгуна үлэ тыыл бэтэрээнэ Афанасий Иванов төрөөбүтэ 90 сыла. Тааттаҕа кини аатын үйэтитэргэ үгүс тэрээһини ыыталлар. Бүгүн тохсунньу 13 күнүгэр Россия бэчээтин күнэ бэлиэтэнэр. Тыһынча хэттэ үс үс сыллаахха тохсунньу 13 күнүгэр Ведомости Россия бастакы хаһыата күн сирин көрбүтэ. Онтон 1991 сылтан бу күн суруналыыстар идэлээх бырааһынньыктара. Аныгы иһитиннэрэр эйгэҕэ Саха сирин сонуннары киэҥник тарҕатар 205 средствэ баар. Ол иһигэр 61 хаһыат, 25 сурунаал, 90 ситиминэн таһаарыы, 6 телеканал, 22 араадьыйа-ханаала киирсэллэр. Онтон Амма улууһугар Амма олоҕо хаһыат 1922 сылтан тэриллэн, улууһун үлэтин-хамнаһын, үлэһит үтүө дьонун сурукка-бичиккэ түһэрэн үйэтитэр, аҕааччыга тиэрдэр аналлаах үлэлиир-хамныыр. Хаһыат кэлин куйаар ситимин нөҥүө сонуну түргэнник тиэрдэр кыахтанна, устан киинэ оҥорор да кэпсиир буолла. Хаһыат айар-тутар кэлэктиибэ бары кэриэтэ эдэр дьон, кинилэр хас биирдиилэрэ туспа айар дьоҕурдаах, суоллаах-иистээх суруйар истииллээх. Иллээх кэлэктиип ситиһиитэ да элбэх, ол курдук кэнники сылларга сыл аайы медиа-лидер диэн республикатааҕы күрэххэ инники күөҥҥэ сылдьар. Кыайыылаах аатын сүгэр. Онон бу да сылга суруллубут суоруллубат диэн девизтээх Амма олоҕо хаһыат эрэдээксийэтэ киэн былааннаах. Бу билигин хаамай биһи туохпа сурутуубут. Онон балла бу сылга суруппут дьоннорбут түгэн туран махтаныахха наада иһэ. Эмиэ аҕыс сүүстэн тахса сурутааччыланныбыт. Онтон бу сыл туох биһи сурутуубут түмүктэммэт бара турар ыйынан. Ол иһин оттон бу госзаданиебытын толоруохпут диэммит эрэнэбит. Эмиэ 970 сурутааччыны уонна буоллаҕына сылга 378 киһи сурутта. Онон өссө даҕаны сурутуу бара турар. Онон былаана этэргэ дылы суруллубут суоруллубат, хаһыаккытын хаһан баарар тэкүнтэ дьэн ааҕыаххытын сөп, тахсыбыт статьялары биһиэтин бу бэйэбит саҥа рубрикалары арыйыахпыт бу кэлэр сылга. Дойду президенин ыйааҕынан анал байыаннай эбэтэр контртеррористическай дьайыыга итиэннэ Сирия Арабскай Республикатыгар анал соругу толоро сылдьан сураҕа суох сүппүт эбэтэр билиэҥҥэ түбэспит байыастар оҕолоругар ый аайы социальнай төлөбүр олохтонуоҕа. Тустаах төлөбүр региоҥҥа олохтоммут тиийинэн олоруу алын кээмэйиттэн кырата суох буолуохтаах. Быйыл республикаҕа бу көрдөрүү 59 974 солкуобайга тэҥнэһэр. Маныаха ыйдааҕы төлөбүр харчыта 24 сыл ахсынньы маҥнайгы күнүн кэннэ билиэҥҥэ түбэспит эбэтэр сүппүт байыас хамандыыра бирикээс таһаардаҕына түһэн саҕаланыа. Билигин Россия бырабыыталыстыбата тустаах өйөбүл бэрээдэгин оҥорор. Ол курдук ылыллыбыт республика сокуоннарыгар уонна Ил Дархан ыйаахтарыгар олоҕуран 177 дьиэ кэргэн бэйэтин олорор дьиэтин гаастааһыҥҥа көмө ылла. 552 төрөппүт санаторнай-курортнай эмтэниини ыллылар. 402 дьиэ кэргэн чилиэнэ бааһырбыт байыас эмтэнэр сиригэр барар-кэлэр кыаҕы ыллылар. Республика доруобуйа харыстабылын уонна социальнай эйгэтин тэрилтэлэригэр 1028 анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа уонна 1768 кинилэр дьиэ кэргэттэрин чилиэннэрэ медицинскай уонна социальнай реабилитацияны аастылар. Саха сиригэр оҕолоох дьиэ кэргэттэри өйөөһүн салҕанар. Ол курдук Ил Дархан үйэ оҕолоро тус сыллаах хапытаал болдьоҕун 2027 сыл ахсынньы 31 күнүгэр диэри уһатан биэрдэ. Быйыл тустаах төлөбүр хос ааҕыллан 116 тыһыынча сэттэ 56 холкуобайга диэри үрдээтэ. Үлэ уонна социальнай сайдыы министиэристибэтэ иһитиннэрбитинэн, 24 сылга тустаах өйөбүл миэрэтинэн 15 тыһыынчаттан тахса киһи туһаммыт. Ордук дьон көмөнү дьиэ-уот услуобуйатын тупсарыыга, тимир көлөнү атыылаһыыга уонна оҕону үөрэттэриигэ тутталлар. Этэн аһарыам этэ бу тусалаах хапытаал, холобура кини бу биир кэмнээх харчы быһыытынан именно бу тусалаах хапытаал суутуттан эмиэ бэриллэр кээмэйэ 30 тыһыынча кээмэйэ уопсайынан целевой хапытаал кээмэйэ сылата индексацияланар ол курдук бу быйыл 25 сылга хапытаал кээмэйэ 116 тыһыынча 756 холкуобай буолла бу хас биирдии оҕоҕо төрөөбүт оҕоҕо бэриллэр. Арктикатааҕы логистика киинигэр эттэн, оҕуруот аһыттан уонна сир аһыттан хаачыстыбалаах бородууксуйаны оҥорор сыаҕы тутан түмүктээн эрэллэр. Манна уһун болдьоххо хараллар эт, оҕуруот аһын кэнсиэрбэтин, барыанньаны, сиробу оҥоруохтара. Аһы-үөлү олохтоох хаһаайыстыбалар аҕалыахтара, чуолаан хоту улуустартан сугуну уонна бөллөхүнэни тутан барыанньалыахтара. Сироп кутуохтара, онтон уулаах отону уонна эти чугастааҕы улуустартан ылан кэнсиэрбэлиэхтэрэ. Саҥа тутууну бу сыл кулун тутар ыйга бүтэрэн, салгыы олохтоох бэйэ продукцияны таһаарбытынан барыахтара. Тыа хаһаайыстыбатын продукциятын сыаҕын оҥорорго 126 мөлүйүөн республикаттан субсидия көрүлүннэ. Бастаан бааҥката сууйуллуохтаах, онтон линиянан баран онно ол бэлэмнээбит продукциябыт кутуллуохтаах. Кутуллубутун кэннэ ол бааҥкабыт баран иһэн закруткаланыахтаах. Закруткаланан баран хабы манна автоклав туруохтаах. Автоклавка кини буһар, бактерията барыта өлөр. Ол кэнниттэн кууруохтаах, этикетка алыныахтаах, уонна уже таххан барар. Договор түһэрсиэхтээхпит, ол лабораториялары кытта, онно дьон туттаран уже бартын бербеккэ диибит. Быйыл тохсунньу ыйга РСФСР үөрэҕириитин туйгуна үлэ тыыл бэтэрээнэ Таатта улууһугар Дэбдиргэҕэ Чымнаайыга үгүс көлүөнэччити үөрэтиигэ, иитиигэ сүҥкэн өҥөлөөх, нэһилиэккэ салайар үлэҕэ буспут-хаппыт Афанасий Константинович Иванов төрөөбүтэ тоҕуһуон сылын туолар. Бу кэрэ-бэлиэ күҥҥэ сөп түбэһиннэрэн балтылара, сиэннэрэ кини сырдык аатын үйэтитэргэ үгүс тэрээһини ыыталлар сиһилии кэлэр сюжекка. Афанасий Константинович Игидэй Уус Амма нэһилиэктэригэр учуутал, оскуола дириэктэрэ, сэбиэт бэрэссэдээтэлэ курдук түбүктээх үлэҕэ сылдьыбыта. Иллэҥ кэмигэр дьонун-сэргэтин хаартыскаҕа түһэрэн үөссэр үгэстээх эбит. Бу 1980 сыллаахха Чымнаайыга үөрэтэр оҕолорун олохторун биир кэрдиис кэмин хаартыскаҕа хатаабыта, күн бүгүн ол кэрэ түгэни санатар үтүө өйдөбүл. Бу комсомолга киирээри бэлэмнэнэ сылдьар кэммит, ол курдук коммунист Попов Иван Дмитриевич дьиэтигэр баран субботниктаан кэлбиппит. Консулар киирбитигэр оройуон кинилэр өттүккэ таххан президиуминнэр тугу билэрбитин, историяны деген ыйытан баран биирдэ ылаллар этэ. Учуутал кылаас салайааччытын быһыытынан үөрэтэр оҕолорун билиини эрэ сомсорго буолбакка, олох оскуолатын ааһарга эмиэ үгүһү биэрбитин үөрэнээччилэрэ долгуйа ахталлар. Уопсайынан Киһи быһыытынан наһаа туох чиэһинэй, аһыныгас, наһаа маннык кыаммат араҥа наһаа туох этэ көмөлөһө сатыыр, учуутал быһыынан дириҥ билиилээх уонна оҕолорун наһаа түмэр. Афанасий Константинович кырачаан Мира кыыска төрөппүттэрин солбуйбут туохха да кэмнэммэт өҥөлөөх. Кэнники аны Миралюба Манчаровна оҕолорун бүөбэйдэһэн, иитиһэн, тапталлаах эһээ дьолун билэн бу орто дойдуттан арахсыбыта. Аҕыс саастаахпар эбэм өлөн хаалар уонна мин убайым илиитигэр хаалабын. Дьэ ол онтун да иккиэн то олохпут иккиэн олорбут олохпут саҕаланнаҕа дии. Оннук ийэм онно аҕам диэххэ биир да буоллаҕым дии холобура. Оннук ол иһин мин махталым улахан бу Мин олох олорбуппар, оҕолорбун төрөппүппэр. Ытыктанар салайааччы, учуутал сырдык аата күн бүгүн Игидэй нэһилиэгин быыбардыыр учаастагар иҥэриллэн турар. Кини олорбут олоҕун, үлэтин-хамнаһын үйэтитэр инниттэн Дэбдиргэҕэ түөлбэлэр күрэхтэрэ, аны төрөөбүт күнүгэр сиэннэрэ, аймахтара кыттыылаах тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга анал байыаннай дьайыы боппуруостарыгар төгүрүк остуол ыытыллыаҕа. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Аспыт өрөбүллэргэ Өймөкөөн улууһугар алтыс төгүлүн Өймөкөөн тымныы полюһа кыһыҥҥы экстремальнай марафон сүүрүү буолан ааста. Манна дойду 16 регионуттан, республика 13 улууһуттан бэйэлэрин кыахтарын билиммит марафонист спортсменнар кэлэн кытыннылар. 5 километр сүүрүүгэ Челябинскайтан Николай Марков, Алехметтен Александр Маеда кыайыылаах аатын сүктүлэр. Онтон 5 саастаахтарга Москваттан Антон Долгов кыайда. Кинилэртэн үс төрдүн икки бириэмэни көрдөрөн, Өлүөхүмэттэн сылдьар Россия спордун маастара Александр Маеда алтыс Өймөкөөн тымныы полюһа кыһыҥҥы экстремальнай марафон сүүрүү кыайыылааҕынан буолла. Икки сыллаах тохтобул кэннэ эдэр охчуттар республикатааҕы турнирга бастыҥы быһаарыстылар. Республика араас муннугуттан барыта 9 хамаанда 130 бастыҥ спортсмен аҕалан быйылгы күрэхтэһиилэр сезонун арыйдылар. Кыргыттар уонна уолаттар классическай итиэннэ блочнай оҕунан ытыалаан күрэхтэстилэр тустаах тэрээһин республикаҕа бастыыр иһин күрэххэ бэлэмниир турнир быһыытынан ыытылынна. Оҕолорбут чаҕылхай ситиһиилэринэн үөрдэллэр. Ол курдук Дьокуускай куорат 29 нүөмэрдээх оскуолатын Кэскил бөлөҕө Ороһуоспа сулустара норуот трекердаларынааҕы фестивальга кыайда. Сиһилии Екатерина Мосова кэпсиир. Хоҥкунуур хомуһу дьүрүһүтэн оҕолор истиэхтэн кэрэ дорҕооннору долгуннура көтүтэллэр. Кинилэр 29 оскуолаҕа Кэскил ансамбльга дьарыктанан Ороһуоспа сулустара диэн улахан фестивальга фольклор салаатыгар өрөгөйдөөтүлэр. Москваҕа буолбут норуоттар икки ардыларынааҕы түһүлгэҕэ Россия араас уһугуттан 2 тыһыынчаттан тахса оҕо тоҕуоруйбут. Онно кэскиллэр үс олуктан таҥыллыбыт Саха сирэ диэн дьүһүйүүнү көрдөрөн хайҕаныахтарын хайҕаммыттар. Дьиҥэр, кинилэр нуучча кылааһыгар үөрэнэллэр. Оҕолорум наһаа үчүгэйдик кытыннылар, олох кыратык долгуйан баран да сыанаатаххына артист курдук туттан үчүгэйдик оонньоотулар. Наһаа элбэх оҕо баара разных городтан. Оҕолор дойду тэбэр сүрэҕэр тиийэн кэрэ-бэлиэ миэстэлэри олус сэргээн мэктиэтигэр харыс үрдээбиттэр. Кыһыл площадка сылдьыбыт, остров мечты сылдьыбыт, Уонна театр Бабкина сылдьыбыт, театрга үчүгэй баайдык мин хомуһуннар көбүлүүбүн, дьиэҕэ оонньуубун. Ыраах айаҥҥа турунуохтарын иннинэ төрөппүттэрдиин түбүккэ түспүттэр. Лилия Попова бастыҥаларын түөскэ кэтиллэр киэргэллэрин оһуордаан, ойуулаан тикпит. Былырыын оҕом көрө-истэ сылдьыбыта, онтон быйылгаттан сөбүлээн билигин ол ансаамбылга киирэн күһүҥҥэттэн дьарыктанна. Вот ити хомуска киирэллэригэр тылларын композицията барыта хахалы. Ону просто тыһаталлар буотах, хахалы кэпсииллэр. Кылаас салайааччыта Надежда Семенова ийэ тылы, төрүт культураны үгэһи оҕолорго тиэрдээри, оннооҕор бэйэтэ хомуска оонньуурга анаан уһуйуллубут. Салгыы кылааһыгар бөлөх тэрийэн, фестивальга үһүс степеннээх Ника бириэмийэни туттарбыттар. Саха буолаҥҥыт саха тылын билиэхтээххит диэн бу кылааһым иһигэр фольклору киллэрэбин. Бу быйылгы төрдүс кылааһынан кэлэр бүтэллэр, атын оскуолаҕа үөрэнэ бараллар. Иннилэригэр хаҕалаабыт туохпутун халхаан оонньоон үрдүк таһымҥа таххалларын баҕарабын. Төрөөбүт төрүт тылы иҥэринэн кэскиллэр суоллара сырдаатын. Онтон быйыл Улуу Кыайыы 80 сылын уруйдуур дьүһүйүүнү бэлэмниэхтэрэ. Екатерина Мосова, Стас Потапов, Дьокуускай.